Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа стаг тӀе а веана, цо элира: «ХӀай Делан элча, весет де шена». Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира: «Ламаз ма дитталахь, ламаз диттинарг ислам динах дӀацӀанвелла». Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: «Ламаз лардинчун нур ду, къематдийнахь хьалха а вер ву и. Амма ламаз лар ца динчун нур дац, къематдийнахь хьалха вер вац и». «Ас-салату Ӏумудул ислам», ламаз ислам динан богӀам бу. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: «Байнал куфри вал иймани таркус сала». Керста, бусалба къастош дерг ламаз дитар ду. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: «Ман таракас салата фала дина лах». Ламаз дитинчун дин дац. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: «Дала диъ хӀума фарз дина ислам динехь, царах цхьаъ Ӏаддитина, важа кхоъ цо леладахь, уьш къобалдийр дац, и диъ лела ца дахь. Ламаз, закат, мархи бутт, хьаж дарий, уьш шадерш цхьаьний хила дезаш ду бусалба стагехь». Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: «Ман таракас салата мутаӀаммидан, катабаллаху исмаху Ӏала бабин нар». Шен лаамехь ламаз дитина волчун цӀе Дала дӀаязйор ю жоьжахатин неӀар тӀехь. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: «Ла хьазза фил ислами лиман таракас сала». Ислам динехь син паргӀато хир яц ламаз дитинчун. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: «Ла иймана лиман ла аманата лах». Кхоччуш ийман дац аманат доцуш волу стагехь. «Ва ла салата лиман ла тухура лах». Ламаз эцна воцучун ламаз дац, яъни ламаз эцаза динчун. «Ва ла дина лиман ла салата лах». Ламаз деш воцучунгахь дин дац. «Ва мавдиӀус салати минад дини ка мавдиӀир раъси минал жасади». Динехь ламазан меттиг дегӀа тӀехь коьрте йолу меттиг ю. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: «Ман тарака салатал Ӏасри, факъад хьабита Ӏамалуху». Малхбуза ламаз дитинчо, цо мел йина Ӏамал яйна. Дала аьлла: «Ва акъимис салата», ламаз де, «ва тарафайин нахари ва зулафан минал лайли», дийнан юьххьехь а, дийнан чаккхенехь а, буьйсан цхьацца хенашкахь а. «Иннал хьасанати юзхибнас саййиат», боккъала а дика Ӏамалш вон Ӏамалш дӀайоху. Ибн Касирас, Дала къинхетам бойла цунах, шен тафсирехь аьлла: «Тарафайин нахари» бохучохь дуьйцуш долу ламаз Ӏуьйрий, делкъий, малхбузий ду. «Ва зулафан минал лайли» бохучохь дуьйцуш долу ламаз маьркӀажий, пхьуьйрий ду аьлла. Къуръан аят ду хӀара, жоьжахати чохь болчаьрга хоттур ду: «Ма салакакум фи сакъар?» Хьан дигна шу жоьжахати чу аьлла. «Къалу лам наку минал мусаллин». Цара эр ду: «Ламазаш дечарах дацара шаьш». Тахана ма дукха нах бу ламазашца хербелла, ша бусалба ву бохуш, еккъа и цӀе хьалха а етташ, ламаз деш воцуш. Шена Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, веза бохуш,